noj peb caug lawm os ib tsoom me phooj ywg. Tiam sis xyov yog ua cas yus lub siab lub ntsws ho tsis cia siab tos ntsoov li puag thaum yus tseem me me lawm os. Kuv tseem nco tau puag thaum yus tseem me me, ua cas yus yuav muaj siab cia siab tos ntsoov lub paj tsiab peb caug xwb. Tos ntsoov hmo hu plig tsiab peb caug es yus yuav noj ncej puab qaib, yuav noj qaub qe xwb. Tiam sis thaum yus loj lawm txhua yam no yog teeb meem tag nrho thiab txoj kev nyuaj siab tag nrho rau hauv yus lub neej xwb os. Es nej puas zoo ib yam li kuv thiab os? Thaum yus tseem me me txhua txhua lub paj tsiab peb caug yus twb tau noj tag nrho. Tiam sis thaum yus loj lawm ib lub paj tsiab peb caug yus twb los mus koom tsis tau. Xav los zoo li tu siab kawg thiab rov qab nug yus tus kheej hais tias yus los qhov twg los thiab yus yuav mus rau qhov twg thiab yus txhawj rau dab tsi. Peb ua tib neeg nyob tej zaum yeej tsis txhawj dab tsi os. Yam uas tseem ceeb ces tsuas yog ua kom yus muaj txoj kev kaj siab, muaj txoj kev lom zem thiab muaj lub dag zog khov kho xwb. Koj txawm yuav muaj nyiaj nplua nuj npaum twg los thaum yus tuag mus lawm, yus yeej nqa tsis tau. Yog li ntawd txhob muab khwv dhau, txhob muab siv zog dhau os. Txog peb caug lawm kav tsij los tsev los noj peb caug tas, yuav ua dab tsi los mam li mus ua ntxiv os. Nco ntsoov hais tias koj twb ncaim ntev ntev lawm mog, muaj ib co neeg nco nco koj lawm os. Rov qab los mus saib lawm kom pom lub ntsej lub muag tso, tsam ntshe khav ntug tag kis ces yuav ncaim mus tag ib txhis lawm os.